Nyob zoo, nyob zoo nej sawv daws txhua leej txhua tus na. Tam sim no ces hnub tab tom tawm puag tim npoo ntuj no. Tau tag kis no ces txhais tau tias huab cua sab Xeev Khuam no ib nyuag kheev zog tsis tshua no heev yom. Tsis tshua no heev los kuv coj nej los mus saib qab sib tog ua ntej tso, tag kis ces yuav mus luaj teb mas mus luaj teb nej saib na. No ces yog kuv cov tob ntoo lawm, thaum kuv cog rau no ces xyoo no los los nag, tuag dej tag, tshuav tib tsob puag saum no xwb, tib tsob loj loj saum no thiaj tseem txi xwb na, tuag dej tag ntuj qhuav teb nkig os. Hauv no ces cog qhiav na. Cov no thaj do no puav leej yog cog qhiav tag nrho, tab sis mas tso os rau thiab lub sij hawm no tuag tsuag tag li. Tej no ces qhiav, cov no ces qhiav cog noj hauv vaj hauv tsev. Lub sij hawm no ces nws tuag no, lub sij hawm no ces ntuj los nag ces nws yuav rov qab hlav tuaj na. Ntawm no ces yog wb tab tom ua lub niag nkuaj os rau os pw, rau qhov tias os tsis nyiam qaib yog os tsis nyiam pw sab tom no na yom. Tom no yog nkuaj qaib nkuaj os tab sis mas cov qaib thiab cov os no tsis nyiam nyob sab tom no kiag ces nag hmo wb thiaj li ua lub niag tsev me aiv no ua lav xab nab kiag li lub tsev na. Tom no yog 4 mev, tom no 3 mev, ho tom no 4 mev li ua li lub tsev rau os pw hauv no na. Ces tej no tseem swb tsawv no lawm, teb chaws no ces lub sij hawm no ces no tiag tiag, ntuj qhuav teb nkig dab tsi los tuag tag li na. Tej no ces nkuaj qaib os, hauv no ces nkuaj npua thiab, kuv tua ob tug npua tab sis mas ib tug ces nws tsis noj qhauv ces kuv muab siv lawm na. Qhov no ces yog qhov chaw pub os. Cov os no ces coob tas zog li os tab sis mas ib txhia mus rau puag nram no tag thiab, ib txhia ces nkag dub puag nram tej no thiab. Ces muab tua tua noj thiab ces tsis muaj na, tshuav peb tug no ua noob ua niam ua cia ua noob xwb os. Ntawm no ces yog cov zaub yom, zaub no ces wb cog puag thaum lub caij pib tu nag, es yog caij zaub ces ua tau cov zaub no ces tag niaj hnub de noj, ces zaub laus tag li thiab tseem ceeb thiab ces yeej xav ua dua tshiab tab sis mas tsis muaj dej ywg no, lub caij no ces dej tsis txaus siv lawm. Ces zaub twb laus tag no tab sis tseem niaj hnub tuaj xawb tej no, xawb tej niag ntsuag no coj mus hau tsuag na. Coj mus hau tsuag noj ces yog tias koj ywg dej, koj laib dej ywg thiab no ces nws tseem hlav hlav na yom. Zoo yam cov no ces nws tseem hlav hlav, cov es kaus no na, tseem hlav hlav tej ntsuag no ces ib ob tag kis koj tseem tau de tau txaus noj ib pliag, ib ob tag kis tau de tau noj ib pliag thiab. Cov no yog zaub tau ntev na, zaub tau ntev los yog lawv hu hais tias, Hmoob Meskas kuv pom lawv hu lawv nyiam hu tias zaub nkauj fa no na yom. Tab sis peb ces peb hu zaub paj no, ces cov paj no tseem mos mos li no. Ces qhov no ces ob hnub no kuv muab cog, cov no yog kuv muab tho tag kab ces no ces cog zaub txhwb, ua ib qho zaub txhwb rau tsam ces tsis tau noj yom, rau qhov tsis muaj dej ywg ces ua tsis laib ntau lawm. Ces qhov no ces cog zaub tseb zaub, ces tom no me tom no yog kuv tus hlub nws cog dos na. Ces los rau sab nram no ces yog cov zaub paj thiab os, yeej tseem tau tau noj tas zog, tuaj ywg dej rau ces nws tseem hlav hlav tej ntxaib no. Cov zaub no mas tau noj tas ntev tas zog no. Ces tau noj tej niag ntxaib no, tseem tau tej niag ntxaib hlav hlav no coj los kib noj thiab os. Tej no ces zaub tham mab xaj nyob rau yus vaj yus tsev tsis rau pua dab tsi li, tsuas rau chiv tej thiab ywg dej nkaus xwb na. Cov no ces tu qaib lawm, cov me nyuam qaib no ces xyoo no ces tsis muaj qaib li, tab tom tu tau peb tug me nyuam qaib no xwb na. Tu cov me nyuam qaib no thiab tshuav cov me tab tom puag qe yuav daug qe xwb os. Cov no me nyuam qaib thaib tag nrho mas sib ncaws tas zog li na cov no na. Nram no ces yog nram nab npab no lawm, rau qhov tias ib txhis mas yeej thaij cov nab npab rau hav tsawb no nej saib os, tab sis xyoo no ces hav tsawb no yuav tuag tag lauj. Cov tuag no ces nws yog tuag tes yom, rau qhov tias ob hnub dhau los ces nws los los tes na, ces nws tuag tes daj rhuv tag no, ces tab tom ua txiv tsawb li no na. Cov tsawb no ces tiag tiag twb cog tau plaub tsib xyoos no, cov tsawb no nws yeej tsis tuag, cov no yog tsawb kaus npua xwb na, ho lwm yam tsawb cog tsis laib na. Cov no ces yog cov xais, xuab zeb, pob zeb, pob zeb loj hais tias yuav ua tsev no ces thauj los tso pawg lug ntawm no tab sis mas av tsis dav heev thiab. Av tsis dav heev thiab ces zoo nkaus li ua tsis laib lub tsev li yus nyiam, rau qhov tias lawv muab ntsuas nram ntug kev los rau pem no ces twb yog 8 mev lawm ces nws poob av ntau dhau no, nws thiaj ntau dhau ces ua lub tsev no ces ti nkaus rau qhov av xab nguaj, qhov av ntug kev lawm no ces tsam lawm hnub lawv ho ua kev tuaj no ces yus lub tsev ho yuav raug tsoo no ces wb tseem sib tham tsis tau hauv li ces tseem yuav ua lub kom me zog kom poob pem toj no no ces tseem tsis tau laib phem thib na. Ces tej no tej hav tsawb no ces tuag tag li lawm. Tej no ces tuag tag li. Xyoo no ces tsis tau tsawb noj lawm, txhua xyoo mas tsawb siav tiag tiag, lub xyoo no ces yeej tsis tshua laib tsawb noj na. Ces yog thaij mas nyas kaj thaum sawv ntxov, thaum sawv ntxov ces hnub tab tom tawm no. Tsev me aiv xwb ces me nyuam coob coob ces yuav tau lub tsev tshiab lawm. Tsis ua los yus tej me nyuam loj zus lawm ces yuav mam ua, es tau thaum twg los yuav thaum ntawd na. Tej no los zoo nkaus av nqaim tas zog li os. Av nqaim tas zog li ua tsis tau dab tsi li lawm.